Yo, what's up? Салом ба мухлисои таҷреб. Номи ман MKAKA комик. Кадоме медона, кадоме намедона. Хеле ки медонед, ман видеоблоги хидма бурдестам дар бораи зиндагии репер. Мақсад дар ин видео влог бигем, ман зиндагии репероро нишон медим. Да, ки хел репера, ки чӣ намуд реперо ҳастанд. Мақсад барои аввал якум видео да ман нишон додам репери ошиқа, репери ғамзадаро нишон додам. Намедонам ки да мақбул шуд, ки да мақбул нашуд. И дуюм видеое дар бораи репери воҳима. Репери ки воҳимаш да осмона ё тараф дае. Хеле вообще номаълум чия. Барои аввал кадоме да шавқовара гуфти гапо интереснияй тамошо кинен, баҳо кин, класс монем, комментария кинен. Як зиндагии репери воҳима. Натан якон минуса сарте бихонум яду чизи генгста шит. Yo. Oğuzun teyzene kalsın mı oğuzun ha? Ama hizmetine kime gereyim. Mame kunum rep, tıname tunikada, anama bitame kapı, tıname tunikapida. Yo. Bandang, mame kunum battle rep, bugün dam. Hari batayım bıraktan, Oğuzum abi Oğuzum, fazlaçı bırak. Hari bat kondisam Oğuzum tencayım. Tenciti hariba değil. Ne bakayım hadi ona, ya buraya saçlı, ya buraya saçlı. Bu iş merin yayma, ma battle rip. Maşumura kuştum, mara kapı, kanitone, madurum pistolet, pa, jir, inare. Hari bad mekhonuma bratan, idiozma. Bratan putnak yakishnek nazana kasaja. این بود زندگی رپری воҳима. бовар кинед чизе ки ман ҳамиҷа нишон додам, ман дидагием да зиндагиим да. Мақсад ягон чизиш чи нестай да, дуруға нестай бигем. И все это придумано, но я видел все это да в жизни, в реальной жизни. Ман дидагиимам ҳам чизора. Так что кадоме да маъқул шуд класс абумона, кадоме да маъқул нашуд дизлайк абумона. Кадом ягон идея дора ё ки ягон сухан дора, марҳамат намо комментария да бинависа, подписаться кине канали мада. С вами был MKAKA комик. Зинда бошед ҳама вақт. бад воҳимара кам. من گوش کردم شما کردن شماره من کشتک شماره داد زدن شیاره شماره زیادی آدم تن تا خلاص قدم مونده در قدم و پگه در کپوت میزنم